Maksudnya mau misahin. Malah palenya kena tembak. Yen, lu tahu hari Valentine? Oh, bukan Valentine, tapi Valentine. Nantu yang orang sering salah. Salah bagaimana sih? Emang yang benar hari Valentine? Itu tradisi orang barat. Salah, Yen. Sejarah aslinya justru dari Betawi. Nah lu, kagak pernah denger gua. Ceritain dong. Dulu, di zaman Belanda, ada cewek cakep namanya Empok Entin, orang Betawi Pecenongan. Ada dua orang muda yang demen ame die, orang Belanda ame orang Betawi. Pas tanggal 13 Februari, dua-duanya amprokan di rumah Empok Entin mau ngelamar. Namanya darah muda, berantem deh tuh orang berdua di halaman rumah Empok Entin. Yang satu ngeluarin golok, yang satu pakai pistol. Lagi panas-panasnya, Empok Entin keluar. Maksudnya mau misahin. Eh, malah palenya kena tembak. Orang-orang pada teriak, "Entin kena, palenya Entin kena tembak. Entin palenya ketembak." Kesian. Iye, besoknya pas nguburin banyak orang-orang yang pada ngomongin. Kan tanggal 14 tuh. Akhirnya asal tanggal 14 Februari orang-orang jadi keingetan pale Mpok Entin. Pale Entin, pale Entin. Lame-lame jadi bilangnya Palentin. Oh, begitu ya, Nyet.